Zeus mostró demasiada benevolencia contigo. Da lo mismo cuántos dioses acaben cayendo, porque siempre aparecerá otro dios que se enfrentará a ti. Todos acabarán cayendo. La muerte del Olimpo nos traerá la muerte a todos. Entonces prepárate para morir, Poseidón. He olvidado la deuda que tengo contigo. Sálvame ahora, igual que me salvaste de Atlas, y prometo que sabré recompensarte. Si quieres recompensarme, dime dónde arde la llama del Olimpo. ¿La llama?
Tú nunca derrotarás a Zeus, espartano. Desperdiciarás tu vida en el intento. De todas las vidas por las que debas preocuparte, Helios, la mía no es una de ellas. ¡Siente el poder del sol! ¡Espera, espera! Debes saber que para vencer a Zeus, debes adentrarte en la llama para absorber su poder. ¡Estás mintiendo, Helios! Hefesto me dijo que la llama mata a todo aquel que la toca. ¿Y tú lo creíste? Ese monstruo ya no goza de la gracia del Olimpo. Es exactamente por eso por lo que lo creo. Mi muerte no te llevará hasta Zeus. Ahí es justo donde te equivocas. Mira a quién tenemos aquí. Es Kratos, el fantasma de Esparta. El dios caído. El mortal maldito. No tengo intención de desperdiciar mi tiempo con una persona como tú, Hermes. Hablas como un cobarde, Kratos. No te enfrentarás a mí porque sabes que eres inferior. Kratos, ¿qué se supone que vas a hacer hoy? ¿Vas a matar a alguien de la familia? Oh, eso es. ¿Vas a asesinar a tu padre, a Zeus? No va a pasar. No puede pasar. Kratos persigue un imposible. De nuevo. Nunca aprenderás, nunca cambiarás. Kratos, el necio que mató a los de su sangre. Kratos, el necio entre mortales y dioses. Para siempre será maldito, para siempre será renegado, cegado por la venganza hasta su último aliento. El espartano lleva el olor de las cenizas de muerto. Te sobra fuerza, pero te falta velocidad. La suerte te ha acompañado, espartano, pero tu suerte acaba hoy. Vamos, Kratos. ¡No me vencerá un mortal!
tenía a los espartanos por guerreros de honor. En cambio, ¿tú pretendes matarme cuando no tengo ninguna manera de defenderme? No es justo. Pero tú tienes tu propio código de honor, ¿verdad, Kratos? ¿Y ese honor para qué te ha servido? Para tener pesadillas de todos tus fracasos. Es muy posible que hoy me derrotes. Pero al final, Kratos, al final solo te habrás traicionado a ti mismo. ¡Déjame en paz! ¡Vete! ¡Bravo! ¡Bravo! Nuestro héroe ha llegado. Aplaudamos al nuevo hijo bastardo de Zeus. Justo a tiempo para el último acto. ¡Hera! Da pena verte, querido. Supongo que todavía deseas matar a mi marido. Sabes de sobra que voy a vengarme de Zeus. La verdad es que te entiendo muy bien. Desde que mataste a mi hijo Ares, el miedo que te tiene le consume. Su miedo ya no importará cuando haya muerto. Brindaré por ello. Hera, estoy buscando a la niña Pandora. ¿Pandora? ¿Esa pobre desgraciada que creó mi hijo Hefesto? No. Lo lamento, pero no podemos permitir eso. Destrúyelo. Hola, hermano. Esto a ti no te concierne, Heracles. ¿Ah, no? Tú siempre fuiste el favorito de Zeus. El aire del Olimpo te nubla el juicio, hermano. Zeus no tiene favoritos. Piénsalo bien, hermano. Mientras yo limpiaba los establos de Augías, él te eligió para acabar con Ares. ¿Es que no me crees? ¿Qué te parece esto? Mientras a ti te coronaban dios de la guerra, a mí me mandaron a buscar una manzana. Ellos lo llamaron trabajos. ¡Ja! Es posible que él me dejara matar al león de Nemea, pero él hizo que tu nombre fuera pronunciado por todo el mundo. El de un fiero guerrero, el de un héroe magnífico, el de un hombre convertido en dios. Pero esta vez, hermano, esta vez yo por fin te mataré. Será mi 13.º y último trabajo. Pronto yo seré el dios de la guerra y reclamaré el trono que tanto me merezco. Aspiras a ser del Olimpo, pero ese reino llega a su fin, Heracles. Ya veremos si eso es así. ¡Ah!
Fuiste tú quien la mató, espartano. ¿Quién si no iba a ser? Por tu culpa vivo atormentado. Cuando te llevaste la caja del templo de Pandora, el miedo hizo presa en Zeus. Me desterró a las fosas del Tártaro. Los dioses me encomendaron matar a Ares. Tú mataste a Ares porque ansiabas tomarte venganza. Pero esta vez vas a recibir el castigo que te mereces, espartano. ¡Mis ojos! ¡Maldito mortal! Lo lamentarás en cuanto consiga volver. ¡Ahí estás! ¡Serás malnacido! Ni un poco de polvo. ¿A dónde has ido?
¡Malditas cadenas! ¿Tú me enviaste a morir? No, cálmate, Kratos. Sabía que superarías el desafío. De verdad que necesito la piedra del Ónfalos, ya lo verás. Date prisa, viejo. Con un arma como esta no conviene tener prisa. La espera valdrá la pena. Un arma magnífica que no tiene igual. Como prometí. Aquí está tu recompensa. Pandora, por favor, perdónala. Pandora, perdóname. Le dije que te matara. El día que tú viniste al mundo, le dije que te matara. Pero él se negó a hacerlo. Al estúpido de mi marido le dio pena. Y ahora, mira en lo que te has convertido. Mira esto. Fíjate bien. Se están muriendo por tu culpa. Todas las cosas se están muriendo por tu culpa. Ya no hay sol. Los
mares se tragan la tierra. Lo que no ha desaparecido ha quedado apestado. Yo hago todo lo que puedo para que sigan viviendo. Pero tú... tú has provocado todo esto al matar a los dioses sin piedad. ¿Crees que este jardín no está protegido? Derrotaste a Heracles gracias a tu fuerza bruta. Pero la simpleza de tu mente te impedirá encontrar la salida. Estoy deseando ver cómo te mueres de viejo en este mismo lugar. Eres un simple mortal. ¿Cómo te atreves a desafiarme? ¿Crees que puedes irte así sin más? No hemos acabado. ¿Qué has hecho? ¿Pero qué me has hecho? Eres un cobarde. Destruyes todo lo que tocas. Que tengas suerte con esa ramera a la que llamas Pandora. ¡No dejes que entre en la llama! ¡Es para esto, para lo que estoy destinada! ¡Y tú lo sabes! ¡Por favor! ¡Calla! ¡Kratos! ¡Sabes que esta es la única manera! No la escuches, Kratos. Por una vez en tu penosa vida, no falles. No le falles como ya le fallaste a tu familia. Para matar a un dios.
después de tanto buscar, después de tanto sacrificio, y al final solo has conseguido otro gran fracaso. Menudo caos. Voy a tener mucho que hacer después de que te mate. ¡Ven por mí, padre! ¡Es hora de acabar con esto! Sí, hijo mío. Ya es la hora. ¿Con vida? Mi mundo está sangrando por tu culpa. Yo jamás he pretendido matarte, espartano, pero no me dejas otra opción. Tu títere te ha fallado, Gaia. Tal vez debiste elegir al otro. ¡Ya basta! El padre y el hijo morirán juntos. ¡Fin a este caos! ¡Es mía! Estoy empezando a hartarme de ti, hijo. Yo te creo.
cierta esperanza nos hace fuertes. Ella nos ha traído hasta aquí. Es nuestra arma cuando lo demás está perdido. Sobrado bien, Kratos. El mundo, libre de las cadenas del Olimpo y purificado en el caos, está listo para oír mi mensaje. Mira a tu alrededor. El mundo es una pura ruina. ¿De qué sirve tu mensaje? Vete si es tu deber. Pero antes, entrégame el poder que contenía la caja. Yo sé qué implica en realidad y dónde debe estar. Confío en que harás lo correcto, Kratos. No deberías. Me lo debes, Kratos. No te debo nada. Yo te convertí en dios. Yo te protegí de la cólera del Olimpo. Yo permití que te vengaras de Zeus. Se acabó, Atenea. ¿Acaso osas oponerte a mí? ¿De nuevo? El fin de mi venganza. ¡No! ¿Pero qué has hecho?
una que era para mí. ¡Ellos no sabrán qué hacer con ella! Me decepcionas, Espartano.